Oh, vieni a prendere la palla. Oh, ragazzi, oh, siamo andati via tutti, sei con lui. Via!